Le vieil homme et la mer, comme l'amertume. Nuance. Seul, dans son grand appartement, où autant d'espace n'est plus vraiment nécessaire, le vieil homme marqué par le temps a survécu au drame de la guerre. Et les douleurs éphémères infligées à la chair ne sont rien face au cher tribut payé suite au mal subi d'être cher. Aujourd'hui le temps est maussade, il pleut des trombes d'eau, la vieillesse est grise, la cloîtrée dans un tombeau. Sa famille, pour le voir, ne fait plus aucun détour. À l'ombre des siens, il maudit ses vieux jours. Le vieil homme et la mer. Pris malgré lui au cœur de relations complexes, il se définirait comme quelqu'un convexe, dans un espace concave, et au lieu de relayer sa fierté à la cave, elle est l'accent circonflexe, sur sa tête aux accents graves et aux rides convexes. C'est curieux parfois les histoires de famille, elles partent souvent de rien et se finissent en vrille. Le plus dur dans tout ça, c'est que ceux qui se vautrent et qui en pâtissent sont toujours ceux qui ont le plus besoin des autres et ne supportent pas d'être sortis de scène pour les coulisses. À présent, le vieil homme regrette et se souvient des joies d'antan. Il ne revoit ses enfants que dans le rétroviseur du temps. Un passé composé de souvenirs, un présent vide, un futur inexistant. Se contraindre à rester seul simplement par orgueil, c'est embêtant. Le vieil homme et la mer. Le vieil homme et la mer. Alors le vieil homme tombe, isolé dans un mausolée désolé. La tristesse lui incombe, une lente descente dans les catacombes d'un destin lésé, comme une hécatombe. Au creux d'une crypte de relations cryptées, il ne s'agrippe plus et tombe de haut, les deux pieds dans la tombe. Aujourd'hui le temps est maussade, il pleut des trombes d'eau, la vieillesse est grise, la cloîtrée dans un tombeau.